skromna. Ja nie umiem obnażać głośno swoich zalet, jak ta czy owa, co ma tupet. Ja tam nikomu się nie chwalę. Ktoś sam dostrzeże, bardzo proszę, oczy czy nogi, czy charakter. Ktoś mnie wybierze, o mój Boże. Ja zawsze się w małżeństwie sprawdzę, bo i przepiorę, i zgotuję, i czekać umiem sama w nocy. A jak namiętnie się całuję, no bo kobieta na 100%, przyszyjam guzik i pogadam. Rozumiem zawodowe sprawy, wiem co się musi, co wypada i kiedy dosyć już zabawy. Zawsze radosna i zadbana, nie prowokuję drętwych rozmów. Od rana pięknie uczesana, nie w papilotach i w szlaproku. Żadnych nałogów, żadnych hobby, uległa, słodka, niewolnicza, bez żadnych wrogów. Oprócz kobiet nigdy pieniędzy nie pożyczam. Z ołówkiem w ręku robię budżet i jeszcze składam na Pekao. A ile wdzięku mej naturze, a jakie serce, jakie ciało, a jakie, ale któż zrozumie, przesadna skromność mnie zabija. Mówiłam, chwalić się nie umiem, dlatego jestem wciąż niczyja. A życie mija.